Ил Дархан республика төрүт олохтоох норуоттарын төрөөбүт тылларын уонна литератураларын үөрэтиигэ научнай-практическай үлэлэр ирдэнэллэрин, аныгы кэмҥэ икки тылынан үөрэтии кыһалҕата баарын ыйда. Бу туһунан кини республика национальнай оскуолаларын научнай чинчийэр институтун үлэтигэр туһуламмыт мунньах кэмигэр иһитиннэрдэ. Федеральнай стандарт быһыытынан бэчээттэнэр үөрэх пособиеларыгар Саха сирин хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарын диалега учуоттаммат. Учууталлар этэллэринэн ити төрөөбүт тылы үөрэтэргэ мэһэйи үөскэтэр диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Үөрэх министрэ Феодосия Габышева национальнай оскуолалар институтун научнай үлэһиттэрин көмөлөрүнэн республикаҕа көс оскуолалар тиһиктэрин харыстыырга олук ууруллубута диэн эттэ. Түмүккэ Егор Борисов институту өйүүр механизмы оҥорон республика правительствотын дьаһалын бырайыагын бэлэмнииргэ сорудахтаата. Итини кытта тэҥҥэ федеральнай таһымҥа эмиэ үлэ барыаҕа. Бүгүн Россиятааҕы бэчээт күнүнэн бастыҥ үлэлээхтэргэ Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба наҕараадаларын махтал суруктарын туттардылар. Үөрэҕирии култуура үтүөлээх үлэһиттэрэ ааты көмүс чаһыылаах грамотаны гражданскай килбиэн билиэлэри бэчээт, телевидение, радио, интернет эйгэтин үлэһиттэрэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыллылар. Үгэскэ киирбит пресса баара бээтинсэҕэ ыытыллыаҕа. Онно сыл түмүгүнэн бастыҥнар көмүс бөрүө, көмүс микрофон тутуохтара, онтон да атын анал номинациялар кыайыылаахтарын ааттыахтара. Бу күн бэчээт дьиэтигэр эмиэ суруналыыстары бэчээт үлэһиттэрин эҕэрдэлээтилэр, наҕараадалары туттардылар. Ааспыт сылга суруналыыстар союзтара суруналыыстар энциклопедияларын таһаарыыга үлэлээтэ, сүрүн болҕомто кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика 160 хаһыат уонна быһа холоон 100 сурунаал бэчээттэнэр. Наҕараадалар махтал суруктары бэчээт уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ үгүс үлэһиттэрэ, ону тэҥэ улуустааҕы филиаллар бэчээт үлэһиттэрэ эмиэ туттулар. Бу кыайыыбын бастатан тураммын аны эмэтэ мин баар суох чугас дьоннорбор, оҕолорбор уонна ийэлээх аҕабар аны эмэтэ. Онно бу, бу мин соҕотох арыы кыайыым буолбатах, мин бүтүн коллективпыт диэххэ сөп. Тыынча 300 сыллаахха Петр Первый ыйааҕынан «Ведомости» диэн нууччалыы тылынан бэчээттэммит хаһыат тахсыбыта. Ол история хаалбыт кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн 1992 сылтан дойду үрдүнэн бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Типография үлэһиттэрэ күнтэн күн бэчээт сайдыыта сүҥкэн кылааттарын киллэрэллэр. Салгыы Олег Колесов кэпсиир. Күннэтэ бу курдук типография дьиэтэ араас массыына бэчээттиир тыаһынан туолар. Типографияҕа республика сүрүн хаһыаттара, сурунааллар уонна кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар. Бу сылга 215 сылга буллаҕа 500 кинигэ тахсыбыта, онтон аҕыонча кинигэ сели кыайыы 70 сылга анаммыттара. Примерно биир хаһыат тахсар. Вот. Онно прочие заказы примерно 4000 бүгүнэ заказ болду. Василий Пахомов өссө 37 сыл анараа өттүгэр Гагарин аатынан типографияҕа пособнигынан үлэтин саҕалаабыта, онтон бэчээттиир массыынаҕа көмөлөһөөччүнэн сылдьан баран, билигин печатник диэн дуоһунастаах үлэлиир. Манна типография үлэлии киирэрбэр уордьаннаах печатник баар этэ. Юрий Иванович Новоселов, Ян Яковлевич Федоров диэннэр биирдэ этэн тураллар. Баска, эн өйдөөн кэбис. Якутия хаһыат 92 тыһыынча барар. Ол аата Ленин болуоссатын памятнигын анныттан уруулуна хатайдаан бардаххына Покровскайга тиийэ барыаххын наада диэн. Ол аата 12-14 рулона күн аайы бэчээттииллэр этэ. Инньэ миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт бу бэчээт үлэтэ төһөнөн элбэх тиражтаах, төһөнөн элбэх туохтаах буолла даҕаны бу биһиэхэ бэчээтниктэргэ ол дьолбут буолар. Бу массыына иннигэр отуттан тахса сыл үлэлээн төһөлөөх элбэх кинигэни бэчээттээбитэ буолуой? Ону ааһан элбэх ыччаты үөрэтэн, бэчээт эйгэтигэр сүҥкэн кылаатын киллэрбит киһи буолар. Бу билигин эмиэ өссө биир улахан кинигэ бэчээттэнэр. Бу ыйга күн сирин көрүө диэн эрэнэр. Дьиҥэ, оттон тугуттан көрөн, тираһыттан көрөн. Хороҕор билигин, конечно, элбэх типография бар. Инньэ тиражтарбыт аамы туга 300, 200 буоллахтарына күҥҥэ 105-ни, 106-ну тугу оҥоробут, экземплярдары туохтаан бэчээттээн таһаарабыт. Василий Иванович типографияҕа эдэр дьон көлүнэлииллэрэ олус үчүгэй диэн бэлиэтиир. Уонтан тахса эдэр киһи ураты көрүүлээхтэр, саҥа суолу тобулаллар. Типографияҕа икки сменанан үлэлээн хаһыат сонунун сойуппакка түүннэри бэчээттэн таһаараллар. Кинигэ тиражтара кыччаата, хаһыат тираһа кыччаата, вот, упаковка хэплин хайдарда, тиражтара элбэх. Вот. Ону упаковка такой дьыл билигин. Республика сүрүн типографиятыгар отучча оборудование күннэтэ үлэлиир. Онтон бу манна күн ахсын тыһыынчанан тиражтаах хаһыаттар, сурунааллар, кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар. Бэчээт эйгэтин сайдыытыгар 84 киһи туруулаһар. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Билигин дойду үрдүнэн бэйэ аһынан-үөлүнэн хааччыныыга улахан болҕомто ууруллар. Оттон республиканы ыллахха эт аһынан 28, оҕуруот аһынан 47, оттон үүт аһынан 61% хааччынабыт. Ааспыт сылга үүтү туттарыы былаана 97 ыла 5 дьааты бырыһыан туолбут. Үүммүт сылга былаан хайдаҕый? Үрүҥ илгэни соҕотуопкалааҥҥа туох ханнык инники соруктар баалларый? Екатерина Мосова кэпсиир. Илин эҥээр биэс улууһун уонна Горнайтан Маай, Намтан Эрэл кооперативтар астаабыт-үөллээбит үрүҥ астара күн бүгүн Саха агропродукт тэрилтэ нөҥүө Дьокуускайга батарыллар. Бородууксуйаны нэдиэлэҕэ иккитэ киллэрэн ыамы түүтү, суораты, чөчөгөйү холбоон 800 киилэ үрүҥ ас атыыга таһаарыллар. Онтон Саха агропродукт тэрилтэ бу сылга 700-тэн тахса тонна үүт аһы уонна 120 тонна арыыны батарар толкуйдаах. Таможенный союз тугунан ирдэбилинэн бу регламеҥҥа эппиэттэһэр гына барыта этикеткалар бүтэн барыта уларыйан тураллар, ирдэбиллэр уларыйан тураллар. Оны итиннэ эмиэ сөптөөх үлэ-хамнас миэстэтигэр ыытылла турар. Уопсайынан ааспыт сылы ыллахха республикаҕа 72 аҥаар тыһыынча тонна үүт соҕотуопкаланан турар. Онтон быйылгы былаан итини 300 тоннанан куоһарыллыахтаах диэн суотаныллар. Маныаха былырыыҥҥытын курдук субсидия харчытын 60 бырыһыана олунньу ыйга улуустарынан үллэриллиэхтээх. Ол 1 миллиард 291 миллион харчы буолар. Манна онтон улуустар сүрдүү үлэлиэхтэрин наада. Январь ыйга кинилэр улуус баһылыктара тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта соглашение түһэрсиэхтээхтэр бастакытына уонна миэстэтигэр нормативно-правовой актарын ылыахтаахтар. Билигин үүт сыама лаппа аччаан, үрүҥ илгэни туттарыы тохсунньу ыйдааҕы былаана сыллааҕы сорук 10 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Кэлэр ыйтан хаһаайыстыбаларга төрүөх эбиллэн, үүт ас сыыйа эбиллиэхтээх. Субсидия сыаната уларыйбат, 30 сокуонунан хаалар. Ол оннугар бу закупочный сыананы пайщиктаахтар бэйэлэр быһаллар. Биһиги эмиэ рекомендациябыт уруккутунан хаалар. Кыһыҥҥы өттүгэр 10 сокуобаттан кычча суохтаах, сайыҥҥы өттүгэр 6 сокуобаттан кычча суохтаах, ол аата 36 уонна төрдүөн сокуойга туруохтаах үүт хачыта. Соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр баазаларын тупсарыыга уонна саҥардыыга быйыл да үлэ барыаҕа. Үөһээ Бүлүүгэ уонна Тааттаҕа үүт астыыр комбинаттар оборудованиелара толору кыаҕынан холбонон үлэлиэхтээхтэр. Маны тэҥэ бу күҥҥэ ситэ-хото тигинэччи үлэлээбэккэ турар Манчаары комбинат эмиэ итинник соруктаах. Ыйылгы миэстэтэ үчүгэй тэрээһин ыттахтарына ити объемна улаатан куорат дьонун үчүгэй продукциянан хааччыйар кыахтаах. Онно ити Таатта эмиэ быйыл пускалаакаты буолуохтаах. Ол биитинэ эмиэ эрэнэбит. Особенно бу кытыыга сытар нэһилиэктэрбит оборудованиеларын мөлтөөтүлэр, ону билинэбит. Онон биһиги билигин бу 2020 сылга дылы ыраах сытар нэһилиэктэр оборудованиеларын саҥардаргаттан былаан оҥостон олорор. Онон кыра-кыралаан ти суроктары аспыт, сааһан эрэр оборудованиелары туораталаммыт саҥардыыга киириэхтээхпит. Даҕатан эттэххэ, иҥэмтиэлээх үрүҥ аһынан билигин 61% хааччынабыт. Онон инники өттүгэр үүтү соҕотуопкалааһыҥҥа үлэ өссө кэҥиэхтээх. Онтон быйылгы былаан чопчу 72 851 тонна үүт. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Быйыл дойду үрдүнэн киинэ сыла биллэриллибитэ маныаха президент Владимир Путин Россияҕа уһуллубут киинэ таһаарытын 20% үрдэтэргэ диэн эппитэ. Саха сирин кинематографията бу тэтимтэн хаалсыбакка олохтоох режиссердар бииртэн биир саҥа сонун киинэни устан таһаараллар. Харсыҥҥаттан кутталлаах киинэ жанрыгар уһуллубут Хара дьай уус-уран киинэ улахан экраҥҥа тахсыаҕа. Режиссердарынан Степан Бурнашов уонна Евгений Осипов үлэлээтилэр. Бу билигингин таҥха кэмигэр сахалар өйдөбүллэринэн киһиэхэ биллибэт-көстүбэт куһаҕан тыын, абааһылар тахсар кэмнэригэр киинэ сүрэхтэниитэ оруннаах буолла. Хара дьай киинэҕэ үһүйээҥҥэ олоҕурбут түөс тус туһунан, ол эрээри дьоруойдары ситимниир кутталлаах түбэлтэ кэпсэнэр. Олорбутугар оттон сахалыы баай оҥораатаатыбыт мэхнэхпартан лүһэ дүһүрдүүтэ баар туох үүтээн да баар ойуур быһыар дьиэ да баар мэхнэхпар толлаан оҥораатаатыбыт баалаах Ужас эйгэтигэр наһаа дьугаһа суохпун, бэйэм эмиэ ужаһы сэҥээрэн көрбөппүн. Бэйэм КВНщикпын, ол иһин более маннык юмор өттү орохтобун. Онно улаана миэхэ бэйэбэр туох ураты соҕус опыт диэххэ сөп. Киһи баҕатын күүһэ өйтөн ойуулаан көрөр кыаҕа муҥура суох. Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторо Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар сыллата араас хабааннаах күрэхтэһиилэри тэрийэн нэһилиэнньэ олоҕун сэргэхситэр үтүө үгэстээхтэр. Быйыл араас матырыйаалы туһанан тэлгэһэни киэргэтэр күрэхтэһии ордук көхтөөхтүк ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторо Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар сыл ахсын араас хабааннаах күрэхтэһиилэри тэрийэн, нэһилиэнньэ олоҕун сэргэхситэр үтүө үгэстээхтэр. Быйылгы сылга араас матырыйаалынан өйтөн уйулаан көрөн тэлгэһэ иһин киэргэтии күрэхтэһиитэ ордук көхтөөхтүк ыытылынна. Хас тэлгэһэ араас быһыылаах-таһаалаах оҥоһуктар муус сэргэҕэ, хаар дьиэҕэ тиийэн оҥоһулуннулар. Онтон нэһилиэк төрүт олохтооҕо Трофим Алексеевич Михайлов улахан хаһаайыстыбаны тутан олорор буолан, тэлгэһэтин муус да хаар да буолбакка балбаахтан сыбаан сүдү улахан кыыл оҥорон таһаарда. Кини биһиги тыйыс тымныылаах айылҕабытыгар хас эмит мөлүйүөн сыл анараа өттүгэр олорон ааспыт мааманнары оҕо сааһыттан интэриэһиргиир буолан, бу сүдү кыыл быһыытын-таһаатын оннооҕор уҥуоҕун үрдүгүн учуоттаан оҥорбут түөрт миэтэрэ кэриҥэ үрдүктээх маамана чахчы даҕаны үүт-үкчү мааман илэбээтинэн кэлэн оҕотун батыһыннара хааман эрэрин курдук. Ону төрүт харамайбыт диэммин сахалар тымныыга ледниковай период көстүүтэ тоҥҥо сэргээхтик көрдөрөр ба. Онно символическай баабит туох буолар. Онтон нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Анна Васильевна Михайлова киэһэтин өтүн кэнниттэн уулусса уотугар сыбаан оҥорбут эбисийээнэтэ, ону тэҥэ хас даҕаны пингвин тэлгэһэтин аттыгар көстөр сиргэ кэккэлэстилэр. Бастаан уунан кисточканан тахан хотон кэһэбин муһурар, муһурдааны былааны гуашь красканан тахсаммын ичигэс кэмҥэ онно краскалаан кэһэбин. Тымныы тымныыга краска астыбат буллаа дии тоҕун хаалар. Бу Саҥа дьыл саҕана уонча игинэр крас буолан дебютыгар онно краскаланан тураллар. Олорор сири-уоту тулалыыр эйгэни тупсарыы сыла кэрэни кэрэхсиир дьонноох Хомустаахха тэлгэһэ иһин киэргэтииттэн саҕаланна. Инникитин даҕаны нэһилиэк көстүүтүн тупсарыы манан тохтоон хаалбакка, салҕанан иһиэҕэ. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.